jamais. Merci, et que les dieux te protègent. Les hommes de Rollo sont libres. Reste à discuter des termes de l'enlèvement. On sait manier la hache, Rollo. Ne doute pas de moi comme l'ont fait ces esclaves saxons, nourrisseurs des corbeaux. Tu as fait preuve d'une grande loyauté envers les tiens. Continue, et ton nom comme tes prouesses seront connues de tous. Merci du conseil. C'est mon plus cher désir. Si c'est la renommée que tu cherches, alors aide-moi. Je connais une tâche qui fera résonner ton nom dans l'escalier. Oh, je t'écoute. J'ai besoin de quelqu'un qui possède un étalon des mers rapide et en bon état pour emmener Dame Estrid en Francie. Un autre enlèvement? Quand Estrid a une idée en tête. Très bien. Triomphons à deux là où un seul a échoué.
J'ai besoin de pouvoir être sûr de toi, quelle que soit ta passion pour Estrid. Nous avons passé de bons moments, mais ils sont derrière nous. Tu peux compter sur moi. Et elle aussi. Nous retrouverons tes hommes hors de Colcestre le soir de la fête du Lamas. Pour les tiens, Rollo. Romy est prêt à affronter ce qui nous attend ce soir ? La trahison de Geryld leur a porté un coup. Elle n'a pas vraiment été une surprise. Mais ils se sentent déçus. Mais peu importe. Nous sommes prêts. Qu'est-ce que tu attends de nous ? Attends mon signal. Quand j'approcherai d'Estrid, à toi d'agir. Je suis ta hache, Eivor. La nuit va bientôt tomber. C'est le moment de frapper. Oui, je suis d'accord. On avait coutume de sacrifier les gens de qualité. Pour que la semence engraisse la terre et fasse de nouveau pousser le grain. Au diable, ces vieilles ripaillères. Il n'y a plus qu'un dieu, et il pourvoit à tous nos besoins. Lui et dans l'autre. Marcher sans crainte, je crois. Ouh, quelle aventure! J'ai le cœur qui s'affole! Réjouis-toi qu'ils battent toujours. Tu as lancé à nos trousses la moitié des gardes de Colcestre. Je tenais à leur offrir du spectacle. Mon père disait toujours que c'était mon point fort. Ça, on ne peut nier ton enthousiasme. Je ne t'ai même pas amusé un petit peu. Ma foi.
N'enlève pas tous les jours une princesse. Une femme doit bien lutter contre ses ravisseurs. Mais maintenant, que vais-je devenir? Ma vertu a-t-elle quelque chose à craindre? Elle n'est pas en danger, si c'est ce que tu veux dire. Allons, Eivor. Tu fais le poids face aux brutes d'Elfred, mais saurais-tu résister au temps? Voilà qui est fait. La seule chose qui me sépare encore de mon foyer est un ruban de vagues et d'écume. Tu t'es bien débrouillé, Rollo. Tes hommes aussi. Tu es prêt à prendre la mer? Le fils de Loki agite les eaux entre les deux côtes. Il faut attendre un meilleur temps. Et du repos nous fera du bien. Alors méfie-toi. Birstan ne cherchera peut-être pas Estrid, mais les soldats d'Elfred s'en chargeront. Ce n'est pas le moment de s'en soucier, Eivor. Ce soir, on fait la fête. On va te trouver de l'hydromel. Birstan te retrouvera demain au nord-est de Colcestre. Tu as gagné tout ce qu'il t'a promis. Et plus encore. Viens me voir si tu le désires. Loin de ces Danois tapageurs. Je suis fier de nous. Nous avons bien agi pour Estrid et son mari. À nous le bonheur, peut-être, maintenant. Ah, ça m'a rajeuni. Et je dois te remercier. Tu m'as cru malgré ma lâcheté. Mais cela ne se reproduira pas. Je me demande ce qui m'attend. Une nouvelle vie, ou le retour d'une vie ancienne. Ma vie d'antan, la Francie. Mon Dieu, j'ai l'impression d'avoir vécu ces dernières années comme une somnambule, attendant qu'on vienne me réveiller. Et tu as rêvé pendant toutes ces années? Oh oui. J'ai rêvé que le bonheur ne m'échappait qu'afin de m'offrir quelque chose de plus grand. J'ai rêvé de joie, d'un amour. Allonge-toi près de moi, Eivor, sous les étoiles de l'Angleterre. Accorde-moi un dernier doux amer souvenir avant que je ne quitte le rivage. Je serai auprès de toi ce soir. Mais demain, ta nouvelle vie commencera. J'espère que tu ne regretteras rien. Chut, ne dis plus rien et approche. Thank you.